Azul, ihi akka tessuli temlilit terbaɛt n la JSK akked Sṭif, dihin di Sṭif, deg unnar 8 mayu 45. Umɛadel, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, imi tessaweḍ Sṭif, mbeɛd imi texdem un forcing d ameqqran, malgré ayen yexdem Ḥadid, malgré urar i yuraren yimyuraren n la JSK, fkan-d lmejhud-nsen exceptionnel, vraiment exceptionnel. Malgré ça, donc, tessaweḍ, l'essentiel, tessaweḍ la JSK, tewwi-d yiwet n tneqqiṭ dihina, d yiwet n tneqqiṭ ara tt-isbeɛden ɣef Lparadu, d yiwet n tneqqiṭ ara tt-yeǧǧen diɣenni cwiya la distance akked Magra, imi Lparadu texṣer deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac, ma d Paradu, dɣa ma d Magra texdem match nul nettat akked CRB deg unnar-is, donc texdem match nul. Lmeɛna-s teqqim akken-is s yiwet tneqqiṭ n way gar-asent nettat akked la JSK. Donc, voilà d acu ara d-nini. Paradu texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. JSK texdem match nul di Sṭif. Magra ulac ar ulac i tfuk d CRB. D ayen ara yeǧǧen pratiquement le classement ad yemtabaɛ akkenni di taggara le classement. Donc, d waki kan i nezmer ad d-nini dans l'immédiat. Ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, tbeggen-d xas akkenni llan les blessés, aṭas n wid i d-yukan ara, les titulaires, am Suyad, am wiyaḍ nniḍen, meɛna tbeggen-d belli tturaren tura, sɛan akka une sorte de fond de jeu, mazal ar zdat, meɛna sɛan quand même, diɣenni, sɛan ul ar wurar. Tturaren, nwala Buɛaliya daymen exceptionnel les matchs, ur yestehzay ara. Ḥadid ur yestehzay ara, xas ɣelṭent s le but i s-id-wwin, xas mebɛid, ya meɛna ad ibin ur iwala ara la trajectoire, ur iwala ara mliḥ imi d-ittiri umyurar n Sṭif, d ayen i t-yuqmen. Yessubi aṭas les actions, ur yestehzay ara, yettemmeɣ-d ar ubalun, ur yettaǧǧa ara ad yefk l'occasion i yimyuraren n Sṭif bac ad t-xedɛen s yiswi. Donc, yurar akken iwata. Llan kra, quand même, n yimyuraren, mazal-iten le système n zik, ad yeṭṭef abalun, ur s-yettak ara l'importance bac ad t-yessiweḍ ɣer umyurar nniḍen n la JSK, ḍegger kan abalun, mazal widak-nni imahat si niveau, akken kan i sɛan niveau, ur tezmireḍ ara ad asen-tekkseḍ kter n wayakini, ur tezmireḍ ara ad sen-id-tawiḍ kter n wayakini. Donc, la JSK texdem match nul. Ma tebɣam ad d-nefk kan les résultats n la 24e journée akini, tamezwarut iḍelli, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Xancla. Ass-akini, Larebɛa, texṣer tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef. Magra texdem match nul ulac ar ulac nettat akked CRB. Paradu ixesren yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Lbeyyeḍ. L'US Biskra i irebḥen di taggara tlata yiswiyen ɣer sin zdat n Qsenṭina. Incroyable mais vrai, Biskra terbeḥ tlata yiswiyen ɣer sin zdat n Qsenṭina. Sṭif, donc, akked JSK, yiwen ar yiwen. Lmuludya n Wehran i irebḥen ass-akini sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Voilà, donc, pratiquement le classement ur yettbeddil ara. Ad d-nuɣal mbeɛd s yiwet tedwilt, anda ad wen-id-nawi akkit le détail, le classement akkit. Ma d tura, bien sûr, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Tarbaɛt n la JSK, donc, tetteffeɣ-d ciṭuḥ, ciṭuḥ i la zone de relégation, mais ass-akini L'essentiel ur d-texsir ara. L'essentiel ur d-texsir ara, tewwi-d yiwet n tneqqiḍt syin-a, truḥ ad terbeḥ, amer terbeḥ i axir, mais malheureusement ur tessaweḍ ara ad terbeḥ. D aya kan i nezmer, d wakini i s-yuran. Donc, d acu ara d-iniɣ kan, imyuraren, bien sûr, i d-yekkan di temlilit akini, ma tebɣam kan ad d-fkeɣ akkagi anwa, tamezwarut wid iɣaben, c'est important ad t-id-nessouligner, wid iɣaben d wiki: Suyad, Uqasi, Buxencuc, Neccaṭ, Gnina, Ṣalḥi, Craytiya, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, Nezla. Bien sûr, le plus important d Suyad akked Buxencuc, rnu-yas Neccaṭ, wikini i d les plus importants i iɣaben ass-akini di temlilit-akini. Voilà, d acu nniḍen i nezmer ad t-id-nini? Bien sûr, wid i d-yekkan i temlilit-akini d Ḥadid, Gemrud, Geṭṭal, Buḥkak, Ṭalaḥ, Maṭella, Ayt Ɛetman, Bumecra, Buɛli, Mwaki akked Ɛlili. Bien sûr, kecmen-d diɣenni kra n yimyuraren d les remplaçants, bien sûr, mbeɛd imi surtout i d-égaliser la JSK, nwala am akkenni, donc Bouzidi yewwet lmeǧhud-is, balak, pour préserver au moins le match nul. Donc, ikcem-d surtout, surfet-iyi, wen-id-fkeɣ anwa i d-iremplasin, les remplaçants i d-ikecmen. Ad nini kan tamezwarut, yewwi-d, yekcem-d Zerdum deg umkan n Buɛaliya, d ayen lɛali, acuɣef Buɛaliya mulac le risque n blessure neɣ diɣenni axir ad yeffeɣ. Yekcem-d Ben Zayed deg umkan n Bumecra. Diɣenni di dqiqa tis 80. Donc, Zerdum ikcem-d dqiqa tis 86 deg umkan n Buɛaliya. Ma d Ben Zayed ikcem-d deg umkan n Bumecra di dqiqa tis 80. Akken d-ikcem diɣenni Reǧǧam deg umkan n Mɛeṭella di dqiqa 78. Uld Ḥemmu deg umkan n Mwaki di dqiqa tis 78, akken i d-kecmen ɛla kulli ḥal. Voilà, d acu ara d-nini ɣef wid i d-yekkan di temlilit-akini. C'est un bon résultat. Ur d-neqqar ara c'est un excellent résultat. C'est un bon résultat i texdem la JSK dihina di Sṭif, anda rzan, nwala rzan les supporters n la JSK dinna, nesla-yasen ttɛeggiḍen Imaziɣen, et cetera. Bien sûr, d wakini bac ad sselḥun cwiya l'équipe. C'est, voilà, nettmenni-yasen ad d-uɣalen kan s leɛqel, s leḥder deg iberdan, axaṭer iberdan bezgen, yekkat ugeffur, mazal akka nekkni dakini di temdint n Tizi Uzzu, mazal ageffur yettezzi, mazal ur yeḥbis ara complètement, donc ilaq leḥder, tuɣalin, ladɣa deg iberdan, acuɣef, axaṭer yella wanda i d-yetteffeɣ wakal ar ubrid, dans un virage neɣ ad d-tafeḍ akal, ad txedmeḍ un dérapage neɣ beɛd ccer. Donc, il faut faire attention. D waki kan, c'est le conseil ara d-nefk, donc, i wid ara d-yuɣalen dihina di Sṭif. Ttwaliɣ Saɛid ikcem-d dihina, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ a Saɛid, ad d-tiniḍ un point de vue ɣef temlilit akini, asawaḍ ɣur-k, ur ttɛeṭṭil ara kan, axaṭer nekki ttedduɣ, mulac ad ḥebseɣ tadwilt. Donc, voilà, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ un point de situation, d acu i tettwaliḍ di temlilit akini, asawaḍ ɣur-k. Voilà, ihi, donc, d acu ara d-nini ɣef temlilit akini? Surfet-iyi. Surfet-iyi akkagi. Voilà, malheureusement, les caméras-yakini neɣ cwiya ɛyant tineggura-yakini, ad tettuciḍ kan ad xeṣrent. Voilà. Tebloki même le système i nesɛa dakini. Voilà. Saɛid, Saɛid i d-issawalen. Azul a Saɛid, lɛeslama-k. Lɛeslama a Saɛid, amek tettiliḍ? Ça va? Suref-iyi ad d-qeɛdeɣ, suref-iyi ad ḥebseɣ ṣṣut, axaṭer c'est tout un système. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, ha? Dqiqa. Voilà, ad ḥebseɣ ṣṣut bac ad d-heggiɣ la caméra diɣenni dakini. Même la caméra-inu cwiya i tuqma-s akini. Dqiqa kan, j'improvise cwiya, mais ilaq ad t-id-nexdem akkagi. Voilà, tura akkagi, ṭṭfeɣ-d Saɛid normalement, mais ilaq ad qeɛdeɣ akkit timacinin. Suref-iyi a Saɛid dqiqa. Voilà. Voilà. Akkagi, akkagi tura. Voilà. Ata Saɛid Yadaden. Donc, ad kkseɣ kan dakini. Yejjin-iyi wakini, système akini daki. Voilà. Atan Saɛid, asawaḍ ɣur-k, azul a Saɛid, amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek twalaḍ lmatch, d acu i twalaḍ akk i temlilit akini, asawaḍ ɣur-k? Ils ont bien joué, bien appliqué ça. C'est normal. Oui. Mbeɛd akken i ẓriɣ, tekker tmeslayt dagi di Sṭif, qqaren-as ad yegza lmatch, ad yegza lmatch, ad yegza lmatch. Donc, tella les joueurs, am akken ils ont joué avec la pression. Oui. Vous voyez ? Mačči s la pression, les réseaux sociaux, les supporters de barra, donc, c'est pour ça, mais c'est un bon point, lɛali, lɛali, un point. Absolument. Pour améliorer cwiya, parce que ad yettwasa teḥwiǧem le point-agi d-wwin akka, ça va, ad teḥwiǧem, c'est, oui. C'est très, très bien. Yani, en grosso modo, c'est très, très bien. C'est un bon match. C'est un très bon match. Mais c'est-à-dire la victoire, ad nerr, mais Allah ɣaleb. Oui. Même les blessures, les absents, kemmlen cwiya, c'est-à-dire. Les absents. Oui. Donc, au grand complet, yezmer lḥal aql-aɣ nerbeḥ. Absolument. Tiyi, balak, absolument. Amer llan, tiyi, amer yella Suyad, surtout, amer llan kra Buxencuc, tiyi, ça pourrait changer un peu la donne, akken qqaren. Voilà. Voilà. Absolument. Anwa i twalaḍ yurar mliḥ ass-akini? Toujours Boualiya, Boualiya tiḥaṣa. Toujours Boualiya. Boualiya, nwala Ḥadid diɣenni. C'est un étalon, vraiment, c'est un étalon, vraiment, de 10, 10. Ula d Mwaki diɣenni yexdem lmeǧhud-is ass-akini. Nwala Mwaki. Ils ont tous joué, bien joué, un peu. Oui. C'est-à-dire, Boualiya. Boualiya. Boualiya, daymen il se défonce, il se défonce et voilà. Absolument. Absolument. Oui. Ḥadid diɣenni ur ixuṣṣ ara, hein? Ula d Ḥadid yexdem lmeǧhud-is ass-akini, vraiment, malgré le but-nni encaissé, aṭas les occasions yessauvi d netta, hein? Neɣ xaṭi? Oui. Xas mebɛid, akken llan aṭas yemyuraren, aṭas yemyuraren regroupés zdat-s, imi d-tiri, winna, balak ur iwala ara la trajectoire mliḥ, dayen, ixdeɛ-it. Voilà. Même le tir, la gauche, il est très, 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 très serré. C'est un bon début. Oui, oui, oui. Parce que généralement, il est la gauche, il tire bien. C'est un bon début. Oui, oui, oui. Absolument. C'est pas la même chose avec la droite. Ass-akini, adversaire, un joueur adversaire, il tire la droite, après il tire la gauche. Oui, oui, oui. Ass-agi la JSK, il est favorisé par cwiya les résultats n la 24e journée. Akken teẓram, Paradou, donc, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Magra diɣen texdem match nul. Donc, ayanu à domicile i yuraren tis snat. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, win isem-is, Ɛid Lbayḍa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aqed-neɣ tasa. Aqden tasa-nneɣ, bien sûr. C'est normal ad nettaḍsa, parce que nefṛeḥ, c'est normal ad nettaḍsa, bien sûr. Absolument. Aqden-aɣ tasa, d lɛali. Ad tt-isdum Ṛebbi akken qqaren. Tura la semaine prochaine, le 6 waqila, d Lmuludya n Lezzayer, d akini. D acu i tettwaliḍ deg-s i temlilit? Ha? Amek, d acu i tettwaliḍ deg-s? Xaṭer Lmuludya. Oui. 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 Balak ad, ur ilaq ara ad raṭin, quand même. Ur ilaq ara ad raṭin. Oui, ilaq ad rebḥen. Ulac lhedra. Ulac lhedra. Voilà, ulac dinna un point neɣ ulac. Xaṭi. Absolument, absolument. Ilaq. C'est vrai, c'est vrai, welleh ttuɣ, ula nekk ur t-id-nniɣ ara, c'est vrai. Absolument, mebrouk. Absolument, absolument. Buxencuc yesɛa-d mmi-s, yesɛa-d mmi-s, ncallah, kulci mebrouk. Absolument, absolument. Ad tt-iḥrez Rebbi imawlan-is. Voilà. Eh ben, tanemmirt. Merci beaucoup, a Saɛid. Merci imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt-inek. Ar tufat. Ar la prochaine fois, ncallah. Bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Slama. Tanemmirt i Saɛid Yadaden, donc, i ɣ-d-issawlen, i d-ittekkin yid-neɣ akka, tikkelt ar tayeḍ, netta yettawi-d le point de vue-ines ɣef wayen i d-iḍerrun. Donc, voilà les résultats n wass-akini, ma tebɣam ad ten-id-ɛiwdeɣ akken ma llan. Lmuludya n Lezzayer, l'USM Xancla 1-0. Larebɛa akked l'ASO, terbeḥ l'ASO 3 yiswiyen ɣer ulac. Lparadu ulac, Lbeyyeḍ terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Magra akked CRB ulac ar ulac. L'US Biskra irebḥen 3 yiswiyen ɣer 2, niqal terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. Tessaweḍ quand même Constantine, tuqmet, tessaweḍ, qrib ad d-égaliser. Sṭif akked la JSK, twalam-d, tfuk 1 yiswi ɣer wayeḍ. Lmuludya n Wehran terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Voilà d acu ara d-nini ɣef la 24e journée. La 25e journée d takini. Ha-tt-a la 25e journée. L'USMA, US Biskra, CSC Larebɛa, Cclef d Magra. Cclef tekkat bac ad taẓ, ad tawi amkan di le podium. Donc, Magra ad teṣɛeb fell-as temsalt ussan i d-iteddun. I la 25e journée akini. Ma Lbeyyeḍ ad d-terzu ɣur-s CRB, Xancla ad d-terzu ɣur-s la JS Sawra, JSK ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer, ur ilaq ara ad tesraṭi la JSK. Celɣum Lɛid ad d-terzu ɣur-s Sṭif, Lparadu ara yuraren nettat akked Lmuludya n Wehran. U Lmuludya n Wehran ula d nettat tekkat ad yali le grade-is ula d nettat. Voilà d acu ara d-nini ɣef la journée-akini, isallen i d-nḥawec ass-akini. Ad d-ɛiwdeɣ kan, ad d-awiɣ aṭas n supporters n la JSK yerzan ɣer dihina, gar-asen arrac n At Ṣaleḥ, At Ṣaleḥ d tama n Buzgan, sɛan yiwet la page qqaren-as Ayt Ṣaleḥ fidèle à la JSK Buzgan, nutni d-isuffɣen tteswira-yakini di Facebook, donc rzan ar dihina. Voilà, tanemmirt-nsen imi rzan bac ad supportin la JSK, ad qqimen ɣer tama-s. Akken diɣenni d-nesmekti belli dihina yeswa umkan bac ad tkecmeḍ 50000 daki di Tizi Uzzu, 40000 dihina, 50000 i timpozi lwifaq n Sṭif. Voilà. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, bien sûr, d ageffur i d-yuɣalen, ageffur s waṭas, akka d-tettwalim dakini di tama-nni n Kursu, abrid n Kursu, abrid, amek i s-qqaren, n Budwaw, yeččuren d aman ass-akini, ula d nekkni dakini yewwet ugeffur mačči d kra, yewwet s waṭas dakini ugeffur dakini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu. D acu ara d-nernu? Ad d-nernu aṭas n teqsiḍin i iḍerrun di Facebook. Yella d acu ara twaliḍ, gar-asen taqsiṭ akini i d-tettwalim dakini, d yiwen i d-yekran une Polo, yessexdam-itt bac ad yekrez akal-is. Ifaq-as bab n tkeṛṛust akini i yessekrayen tikeryas, imi iwala s GPS ar wanda terra tkeṛṛust-is, yufa dinna ulac abrid. Iruḥ ar dinna ad iẓer d acu i tt-yewwin takeṛṛust-is ar umkan akini, d lexla, ulac abrid dinna. Yufa belli kerrez tkeṛṛust-is. Winna imi s-yenna, yenna-yas: "Ayen i txedmeḍ akkagi?" Yenna-yas: "Ssekraḍ-iyi-tt u xlaṣ." Netta yettqellib ad d-issenqes, axaṭer ma yekra-d, amek i s-qqaren, atraktur, ça coûte plus cher par rapport ma yekra-d takeṛṛust iǧehden, ijebbden mliḥ. Donc yexdem akka. Ma d ṣṣeḥ, nwala, yezmer lḥal c'est un montage, c'est un montage kan pour faire le buzz, akken s-qqaren. Voilà d acu ara d-nini ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-ǧǧeɣ s les annonces-agi n les murs n temdint n Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad tent-id-twalim, les annonces-agi, ça peut vous être utile. Ula d kunwi, ma teḥwaǧem une annonce ad tt-id-tessufɣem dakini la chaîne-nneɣ, ceyyɛet-aɣ-id, ad tt-id-npartaji, ad tt-walin yimdanen, surtout wid ixeddmen, iqeddcen, des maçons, aṭas n wid ixeddmen les activités artisanales, ceyyɛet-d ad npartaji les renseignements, tilifun-nwen, bac ad ken-in-contactin leɛbad, ma ḥwaǧen lxedma, ad wen-in-ssiwlen. Voilà, donc, ad ken-ǧǧeɣ s les annonces-agi umi qqareɣ les murs de Tizi Ouzou, d acu i d-qqaren. Voilà, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, ar tufat.